Hendenan ke disidí ku nan ta bai transformá Festival Center style di North Sea Jazz nan aki, brother. Awel mi pueblo mi ta reta bo. Tata di tumba ta warda. Wak hina no Manchi Harms ta e meta tabula rasa, e mes ta Flying Dutch, e mes ta Zinga, e mes ke men di takonan grandi, Manchi kinan ta kere den yen kop. Mi gusta e kon aki, gewoon gusta krea e kopi. Mi ta mi ta ripara si pasobra bo mes ta bin den e verfnan ke men di gewoon asina ki den weekend bin tira poko guashi. Definitivamente pasobra ta esei ta e kos e jump in ta di karnaval anto mi a kuminsá ku grupo di karnaval anto ta e koki pa mi ta karnaval anto bo ta mir'é tambe ora ku nos ta transformá from nothing e kos ta bai bira un kos anto mañana djis ke ora nos ta den festival center anto nos ta pará dilanti di stage anto mi mira e koi E ta bira. Ta esei ta mi karnaval. Awo awo pasobra mi a mira ku boso a kuminsá pone manera e plachinan kaba na festival center ke e bannernan ku kone. Sí wak. Importante ta no laga Festival Center ta un problema pa bosnan bin haki. Si bosnan konosé mi bon, Kleine Werf hopi aña pasá ku Grupo di Karnaval Zinga ta mi persona huntu ku mi team di Zinga a buta e promé jump in riba. Niun hende ta konosé. Tur hende di manchi ta ki bosnan ta bai hasi ei bou. Awendia Kleine Werf a bira e lugá kaminda tur hende konosé. Despues nos a bai. Sambil. Nos a trans, no, nos a bai Landhuis Brievengat, kaminda Landhuis Brievengat ta un mondi total. Nos a buta un jump in eiden ku tur hende di ta ki nos ta bai hasi den Landhuis Brievengat, pasobra e ta mondi. Despues nos a bai Sambil, nos a transforma Sambil. Ke men di e lokual ku nos ta hasi tur bia ta kue un lugá laga bo sinti ku hey, m'a yega bien lugá aki pero mi bien asina aki. Pueblo di Kòrsou, aki ta Iselin Calixte, invitando bo pa bin pasa un anochi great huntu ku nos dia 22 di febrüari djabièrnè den Curaçao Festival Center. Un pa un nos ta bai sa sa sa. Sa sa na awa sa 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 na awa sa Ay sa sa na awa sa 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 Ay mi ta cana ta toca ta toca ta tumba Sa sa na awa sa Mi ta cana ta toca ta toca ta tumba. Na mi pone map kore pasa banda di Festival Center ke men di no dado momento mi a haña ègt mane un tiki impreshon di ku ta North Sea Jazz ta bezig ta bou op akinan. Anto mi ta haña un tiki e gevoel, ma segun ku mi ta skucha bo splika mi ta haña un poko e gevoel ku ta e ambiente ei ta bai tin un tiki dja Esei, bièrnè. esei nos ta bai purba di streven na e ambiente ku bo ta kustumbrá na North Sea pero ku kos krioyo, kos di nos mes, tumba ta zona, road fire ta zona, un food court para e bandanan, un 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 Jack Daniels bar, un Mojito bar, bo ta bo ta kana bai serka bo amigonan den e arena, si bo no ke sinti einan bo ta bo ta bin sinti ki bandanan. Nos ta bezig, si bo pasa, si bo a pasa, bo ta mira katapilanan ta limpiando e parkeerplaats pa tin un un parkeerplaats mi ke men limpi. Security ta bai ta riba tur e dos parkeerplaatsnan banda di Festival Center, tantu e parti pariba ku bo ta kustumbrá normal pa paga dies florin segun e ai e ai seka hake bo no tin ku paga nada. Nos a paga nan pa nan limpia nan, ke men bo no tin ku paga nada. Bo ta haña e dos parkeerplaatsnan tantu parti pariba di Festival Center ku esun pabou ku ta pegá ku Santana. Henter e terenonan ei ta akapará mas ku 2000 outo. Nos tin seguridat pa nan, Titan Security ta sòrg pa e seguridat. Nos ta limpia nan pa nan ta limpi pa bo por kana subi e kaya bin serka nos i e lo wòrdu iluminá. E e brother kon kon mi ta sigui biente ki wo mester wak un un ke bai wak bo ta wak e stage ya de stage ya de stage trae festival center ya de stage ei ora ke bai di nan laga limpia tur e koki brother mira ya limpi limpi anto e kaya aki ta wòrdu será ke men di pende nan komprende e kaya aki ke men di e koki ta bira manera un style di boulevard nan aki. Ke men di nogmaals nos ta hasiendo tur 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 lokual ku ta den nos alkanse pa kita tur e obstákulonan ku nos tin pasobra eenmaal ku bo drenta Festival Center. dianan aki nos ta bai duna bo e transformashon ku ta bai tuma lugá di Festival Center ya mira ya brother. E guy ki mi tras aki ki men di, brother, ki ta pasando anto?